Ani mung khe Biswamanik Jamatia. Kami khe? Kami Twidu Singlung kamini. Norok tan bagwi oro aswk laikha? Chwng Damsorani oro himwi phaigwi tabuk oro aswk lengla laimani lenglaigwi. Norok tamo o Damsorani da phai na onno jagani? Damsorani phaigwi. Baire o, baire jagani samung khai phaimani omoni. Sairang para hwnwi aro jagani himwi phailaimani tabuk oro jaga chwng lenglaiwi bathak laikha chwng tabuk oro Korongsorani kaisa Jamatia Hoda school o borok chwngno narwgwi bathak rwjakha tini oro horsa chwng aro ma thulakha tabuk oro bathak lai tongo. Khe norok o Kairang para o elaka o tamo khaina bagwi thangmani sa? Kaisa Jidat Suryam company hi solar fitting khaijaknai go thanglaimani. O company o tamo khai norok samung khaio? Solar fitting ma khaio, solar. Khe o jaga o tongnani bagwi company borok rok kunu kisu norokno help khai kwdwi ba usuk din jora twi? Je khaimani khaikha tabuk khe borok company bon se wng paikha jani jani srai sri srai sri katwi khar pai baikha hwnkhe bo chwng oro ja tabuk haikhe bejal o kwlai tongkha na sir. O company ni simi norok buphuru yak nokhormani? Company o chwng ongkhormani February mas 12 tarik ni simi. Khe ongkhorwi boro tongkha? Ongkhorwi para para okhni kam ma khailaiha para kwbangma jaga nini oko Twikol para. Tai Lungda, Leng, bo hai para kwbangma samung khaima phaikha, beton rok kaham khe chalok jaya, hakhe bondo wng pailaiha aphuru ni simi. Aroni hoite chwng omo hai bejal nang thangkha, sir. Khe o jaga ni simi bwtwi khai nwng Damsora sok phaikha? Aroni simi o tabuk Sairang kamini himwi phailaimani twlwk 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 khe lama rogo twi rok malai je twi nukma rok bono nungwi phaikha, thaichuk raijak bwthai rok ma mano chai phailaikha. Hakhe kosto mosto Damsora sok phailaikha. Koi din nangkha Damsora sok phainani? 2 din, 2 rat nanglaha. Tamo bai phaikha Damsora jora? Yakung la ekdom yakung bai himwi phailaikha. Norok khorok bwswk phaikha? Tin jona. Hwnkhe Damsora ni simi, Damsora o sorkar ni chini sasthyo kormi rok ba kunu kebo kisu norokno atuk liya diba? Atkoknai kwrwi kha sir, tabuk jora tei aroni chwng pura complete khe wng phailaiha. Kunu kisu test rok da khailaikha norokno? Black omo test khailaiha, rugini bagwi test rok khaibai pura checking khairwi phaijak chwng. Tamo bwtwi bwtwi checking khaikha sa? Bukungo twma pipe hai bai khe check najak bukung bwlango khe. Tai? Boni pore khe swk khe no borok nai khe yakai rohorjakha swk bai no. Tamo sakha sa borok? Nogo thangbai porego phano, nogo sogwi phano, nokni ta kok phlo di 14 din jora tei nogo nwng siring khe achogwi ma tongnai hinwi sa. Hwnkhe tini khe bahai khe tabuk omo bo jaga? Je tabuk oro chini oro Korongsora o sok phaimani hwnkhe gari bo Tripura o. Korongsora buphuru sok phai? Miya sok phaimani, miya. Miya sok phaiwi boro tongmani? Oro Korongsora Jamatia hostel school o chwng horsa oro ja bathak phaikha. Oro khe mai mui da chakha? Mai rok ni kaisa masa phaikha. Sabo cha rwkha sa oro? Mai mui sabo cha rwkha? Chini oroni Korongsora ni Kuya Jamatia hwnjaknai bo chwngno tungwi rok khai cha rok phaikha, kaisa. Hwnkhe tabuk khe para rogo bahai khe thana oro? Para rogo bahai khe thana? Para thangnani hinkhe tabuk chini kaisa media channel Chini Khorang song borok chwngno chubama bai chwng tabuk para o thangni hinwi jugal tongo. Tamo sakha sa? Chini sir media ni sir hwnkhe chwngno tabuk help khainai hinwi sakha? Chini sir song chwngno tabuk twlangani bagwi chesta khai tongo, chini sir chwngno tabuk chesta khai phaikha, chwng bai tabuk malai tong phaio tabuk. Ka. Gari ni khobor ang tabuk jora tei khoj khobor maya kho, twma khe naini thango ba gari bono naising sok tong sinai chini oroni Korongsora o chwngno mai cha rwnai bo chini bagwi chesta khai bo thang hoi tongo tabuk sok pai khe bo bai buj ma sinai. Ani bumung khe Sanjoy Jamatia. Tamo bumung? Sanjoy Jamatia. Tamo wngwi aswk tongkha sir? Sir, mairok ma chaya ba lengwi, tei ma thongjak kha. Khorok, bwswk din wngkha norok mai mui ma chaya kho? 4 din. 4 din romwi? 4 din. Hwnkhe o jaga o buphuru sok phaikha? O jaga ni bung tamo? Korongsora kami. Buphuru sok phaikha mo? Miya phuru sok phaikha, sir. Miya phuru koita o sok phaikha? Koita sar bolai goroi le sabung. Salo dana, salo dana horo? Horo. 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 Horo phusok. 7ta rok na. Hingke phaiwi oro mairok cha chakha? Chakha horo. Hosa char phai o chini kaka. Bo char phai kha. Kakani phung tamo? Kuchung gar Puriya. Puriya. He? Puriya. Puriya tamo? Puriya Jamatia. Bo to mai cha rwkha? Mai cha rwkha, horo ni bo tobo bo. Tabuk norok tamo khainai, oro da tongnai na nogo thanai? No. He? Nogo. Nogo thanai hwnkhe bwtwi khe thanai? Ni khorang chwngno tabuk nai tongo rang puisa rok twlangna bagwi. Chubachu khwlaina bagwi tamo nai tongkha. Mung tamo nini? Korno Shakti Jamatia. Kami para khe? Para khe Twi Singlwng. Tamo khaino? Chwng buko baksa ni dolok bai. Ya Mizoram samung khai phailaimani. Bwswk bosor romwi norok oro samung khaina thangmani? Bwswk bosor wngkha norok oro je thangmani? Chwng oro je thangmani 4-5 bosor kakha. Tamoni bagwi norok oro phaina nangkha? Chwng khe Tripura o tini khe. Ya chwng khe kwrwini bagwi ma phaikha tangani. Tangnani bagwi thana nangkha? Khe norok oro buphuru sok phaikha? Chwng sok phaimani khe miya phuru horo sok phaikha ta. Hwnkhe tabuksa jora twi norok oro nukho? Tabuksa jora twi oro kho tabuk. Hwnkhe kami rogo thanani khe yak rogo rang puisa rok to tong? Rang puisa rok to kwrwi. Khe chwngbo haino yang company o beton ma ya. Yang company bon. Hwnkhe khe tabuk nogo thanani hwnkhe khe tamo subida wngkha? Tabuk nogo thanani khe yang chini khorang tao chuamani bagwi chwng thang nai tongo. Ya chini tabuk ya chini khorang no bo tabuk borok chubani bagwi belai belai hambai rwkha. Khe tamo, gari khe koita o norokno talangna bagwi phainai khe saka? Gari hwnkhe ani kaka samani hwnkhe gari hwnkhe naini hwnle thangwi bo biyang biyang de driver thang tong sagwi. Oro phaiphini sagwi. Nono bo test da khaikha? Test le khaijala ha. Khaijala ha. Bono no tabuk chini twidogo thangwi oro hospital o manaijaknai kho. Chwng para thangwi. Thik le kwrwi haphano twma khe je borok sai rw borok khe to tei ang Damsara o checking khaijak sai rwmani moto ta borok sai rwmani moto hinkhe 14 din nogo tongdi sagwi ta. Hinkhe yang koi bai ta nangdi, yang kisa hachal khe tongdi bahai khe sagwi ta. Aswk no ta. Nini nokni borok rok khe khorok bwswk ba? Ani nokni hinkhe achaisong khe khorok brwi. Tei ani ama baba tongo. Korno Shakti Jamatia. Kami para khe? Soi, para khe Twi Singlwng, tabuk chwng soi jona ta. Tamo khaino? Chwng buko baksa ni dolok bai. Ya Mizoram samung khai phailaimani. Bwswk bosor romwi norok oro samung khaina thangmani? Bwswk bosor wngkha norok oro je thangmani? Chwng oro je thangmani 4-5 bosor kakha. Tamoni bagwi norok oro phaina nangkha? Chwng khe Tripura o tini khe. Ya chwng khe kwrwini bagwi ma phaikha tangani. Tangnani bagwi thana nangkha? Khe norok oro buphuru sok phaikha? Chwng sok phaimani khe miya phuru horo sok phaikha. Chini Khorang channel no first o ang samani, chini Khorang channel no belai belai khe hambai ma yapharo, chwng oro jaga hachal ni hi phaiwi kami rogo thanani khe yak rogo rang puisa rok. Chwngno je jara nogo thangjaknai gari bhara kwrwi sor nang tongma jaga o borok chwngno help khaima bai chubamung yapharma bai chwng borokno belai hambai ma yapharo. Tei oro Korongsora kamini borok bai chwngno apply supply khai kok rok sarogwi chajaknai nungjaknai tayar khai yaphai rwma bai chwng belai khe hambai ma yapharo chini Khorang channel no. Tabuk chini Khorang channel song chini sir song chwngno thangjaknai gari bhara rok chwngno 3000 taka yaphai kwlangkha chwngno oro jaga. Khe tamo, belai ni ani kha bai khuk bai ni borokno hambai ma yapharo. Gari khe koita o norokno talangna bagwi phainai khe saka? Gari hinkhe ani kaka samani hinkhe gari hinkhe naini hwnle thangwi bo biyang biyang ni driver thang tong sagwi. Oro phaiphini sagwi. Nono bo test da khaikha? Test le khaijala ha. Bono no tabuk chini twidogo thangwi oro hospital o manaijaknai kho. chwng para thangwi. Thik le kwrwi haphano twma khe je borok sai rw borok khe to tiyang Damsara o se khaijak sai rwmani moto ta borok sai rwmani moto hinkhe 14 din nogo tongwi sai ta. Khe yang koi bai ta nangdi, kisa hachal khe tongdi ba khe sai ta. Aswk. No, nini nokni borok rok khe khorok bwswk ba? Ani nokni khe achai song khe khorok bwrwi. Tei ani ama baba tongo. Soi, omo tabuk chwng soi jona ta. Puha no wngkha chini jotoni naithok mwkhangni kaisa goron. Norokni puhani juda juda jwngjalrokno yak kaknani bagwi kaisa nikuma tubui phaikha Doctor Thomson Debbarma. Karnatakani Rajiv Gandhi University of Health Science, RGUHS o BDS, PGDCC, PGDMT, PGDL khlai phaijak Doctor Thomson Debbarma, Rajakhor Agartalani Krishnanagaro Doctor Thomson Dental Care phiyogwi lukurokni puhani juda juda jwngjalrokno yak kaknani bagwi oral examination, extraction of teeth, root canal treatment, scaling, RPD, FPD, CD, restoration, RCT, orthodontist treatment no khobwi buani X-ray khlaijaknai sebrokno tubui phaikha Doctor Thomson's Dental Care. Nikuma, Doctor Thomson's Dental Care, Krishnanagar Main Road, opposite BJP Party Office, Agartala, Salthang, Tripura, 799001. Kokduk 9731260287 eba 8837317224.